Nyob zoo na, ntawm no kuv yog Koob Meej Thoj, kws hais tias nyob rau tỉnh Lào Cai, huyện Bảo Yên, xã Sơn Thượng. Kuv los hais txog tus me nyuam ntxhais no ib qho teeb meem kws hais tias kub kawg nkaus li. Tus me nyuam ntxhais no lub npe hu ua Vab no nyob rau Điện Biên, huyện Mường Nhé. Kuv xav nrhiav qhov teeb meem rau nws, vim rau qhov hais tias tus hu ua Vab no kuv tso daim duab no tau iab liam tias kuv muab nws tus niam tij nyiag mus muag lawm, es kuv khiav mus ua rog, kuv tsis yoom vib xyeem thiab khiab khiab no na. Mas hnub no kuv tsis txaus siab, kuv tau hnov lawm. Tus Vab no thov nej pab muab xa mus rau Điện Biên, tỉnh Điện Biên na. Điện Biên mas kuv yeej paub txhua, nyob rau Mường Nhé na, Mường Nhé kuv yeej muaj kwv tij thiab. Thov nej pab muab xa mus rau Facebook huyện Mường Nhé, huyện Tủa Chùa, huyện Nậm Pồ, huyện Điện Biên Đông, huyện Tuần Giáo, huyện Mường Ảng, huyện Tủa Chùa, huyện Mường Trà na. Thov pab muab xa mus na, hais tias kuv yuav ntes tus Vab no los. Ntawm no kuv Meej Thoj na, kuv tso kuv tus npawb xov tooj no los, yog hais tias nej leej twg pom no thov hu tuaj rau kuv na, thov qhia tus Vab rau kuv, kuv tuaj ntes los. Tus Vab no nyob rau Nyab Laj teb, mus kawm ntawv rau hauv Num Tsuv na. Nws twb muaj ib tug me nyuam tsaub lawm, es nws khiav tuaj yuav Suav rau pem Veej Sab na, nws yuav txiv Veej Sab, nws tus yawm Suav muab nws ntaus, es nws mus yuav Hmoob na. Nws twb muaj ib plab me nyuam tsaub nws na. Nws yog ib tug poj niam ces nyob rau Mường Nhé na. Tus duab nej pom no los yog leej twg paub nyob qhov twg tseeb tseeb no ces thov hu rau kuv lub xov tooj no na. Yog hais tias leej twg paub no ces thov pab muab fuj mus rau Điện Biên rau công an huyện. Ntawm no kuv yog Meej Thoj, kuv tawm tuaj hais lus ntawm no. Yog hais tias leej twg paub nws nyob qhov twg qhia rau kuv, kuv yuav tshwm nyiaj kawg.